Mela mana ya le bisa na tlaji no ke ta den peti to ngane me ke go ba go tla le zapale eo e lu kana mo thuta go yona me e tsole molemo mo lo ba lona ba ka jeno ka sana le ka go sasa impa pele re qala ke kopa re qaleng pele ka go etsa thapelo ha go le mahlo ga pele dade mo gona hallang ga o le wa ndate ka go fa le tsatlena le ha o le halalang la sabata ndate go kopa ndate o be le gona sabateng sena o fona fa ndate di tsheletso mo go ta go ba teng mme ndate hallang o go thuse go pale ena e tla go mamela tladimo e tle le molemo go rona kopo tsena ndate le di go tshepile ka lebitso le matla la Jesus Christ mo le gona amen ho thwe ka tsatsi le leng ile le mafelo a selemo jwale mafelo a selemo go thwe ile le tlwaelo ya hore diphoofolo tse hlaha di iketsetse moketjana mo di thaba mmoho go phela bolelele ba selemo mme ho thwe di ile tsa kopana ka letsatsi la diphoofolo tse hlaha ho tshwane le ditau e le dirafo e le ditlou e le ditshwene e le dikwena le matsa diphoofolo ka go fela ho thwe di le teng jwale ho thwe pele moketjana o qala ha ke ra tseba go tla beswa dinama go no go pheuwe mane ke batho ba holo ha ba mantse ba fihla jwale e le gore mokete o tlobe hantle go thwe ke itse batswadi ba ka ba diphoofolo tse kgolo ga di qoqa mane ya ba dinyane la tau di ikuka selapile haholo le bona batswadi ba rona ba di a o tshola mane batho ba baholo ka ba diphoofolo tse kgolo go thwe lenyane la ya ho lenyane la tshenye la re he mokgotsi wa ka ke kopa bona bile batswadi ba shebile kwa ke ba ha re bone go utswa dijo mona ga itshanyana tla re ba tshola bona ja se kgotsi empa go thwe lenyane la tshenye di ile la go nna lapeng ke rutiwa go se ga utswa ke tshaba batswadi ba ka ba hlompha mme o thwe di ile la hana go etsa jwalo o thwe lena la tau le ile la swaba haholo hobane jwale e re lena la tshenye le hana le thusa ga di ana ntse ba qoqa jwalo go thwe phiri ne le teng kae ka morao pela bona mono ya utlwa gore lena la tau le lapile haholo mme ebile le batla le utswa dijo go thwe le ile la tla kapa phiri ya ile ya tla ho dinyane la tau ya fihla go lona ya re nna male ka nqela mola ke pheile ha re ya go lo ja hobane ke a utlwa go lapile go thwe dinyane la tau di ile la re nna ke a tshaba ho tsamaya le wena o le mogolo nna ke le monyenyana empa diphiri yena ile ya re ae wa tseba hore diphiri di tshaba ditau nka o etsang o le tau nna ke le phiri mme ho thwe ba qetelletse ba dumellane hore ba tsamaye ba ye mane mona wa phiri e reng dijo di teng ho thwe ba ile ba tsamaya batswadi ba di la tau ka ba tau ke kgolo di sa bone ngwana tsona o tsamaya le phiri go thwe phiri yena ile ya tsamaya le dinyane la tau ba tsamaya e ba ntse ba potela difate ba potela mme go thwe ba qetelletse ba fihlile bona mo phiri e reng dijo di teng ha ba fihla teng go thwe phiri ile ya bua e sa hlokomele mme ya re dijo di teng mona kaofela mme go shota gore go tlo etsa nama ya ha ya ba go phiri ile ya hlokomela gore ka naba e hlokomedisa dinyane la tau gore ke nama e tlo tla e ba ya lona wane go thwe dinyane la tau le se le tshwile le bona go jwe phiri e batla go tla lehlaba e le je mme ho thwe ha ba fihla moo ya ha phiri e ntse e gwalla patsi e ntse e besa e ntse e etsang ya ba dinyane la tau le a bona hatch mona ka go nama e tlo tla e ba ya ka moo ke go ke bona ke tsa jwang ke baleya mme itse ha
phiri ena ntse e besa ntse roba dipatsi ntse ya kwana ho thwe dingane la tau le bese ka bona ke ni mo le dikelang teng ho thwe le dithenda ya ba mathu le lekise ya ba mathu ya ba ka hlorono ya ba dingane la tau ya hopa hore le tsamele jwang ho tla fihla mono ya ba le tjeka itse mo phirina e reng ya le tshwara hobane phirina e ne le lebelo itse mo e reng ya le tshwara dingane la tau se le pela batswadi ba lona ho thwe batswadi ba lona le tau tse kgolo le diphoofolo tse ding kaofela ho thwe ne se di hlokometse hore dingane le haleo mme le tsona se ntse di batla ho thwe itse ha re tshwara ya phiri ga dingane batswadi ba se ba le teng ba tshosa phirina bona hei batswadi ka ba sa ba teng ho thwe pale ya phiri ya go kena morao mme ha se go ketse morao ho thwe dingane la tau di ile la kopa tshwarelo go batswadi ba lona e ba re ya re phiri o na nthekanyeditse ha re ntlane ho na le dijo nna ne ke lapile mme o thwe ditau tse kgolo le diphoofolo tse di kaofela tsa kgalemela monna wa tau ka se ka na tsamaya le diphoofolo tseo le sa di tsebeng mme pale ena e re ruta hore re le bana ha re tlameha one ho etsa jwang ho utswa dijo a tsere ha hopola hore dingane le la tau ile la batla ho utswa dijo le dingane la tshwene mme la tshwene ya ba le ya hana so palena e re ruta hore ha ra tlameha ho utswa dijo hobane ho etsa jwalo kapa ho utswa ke phoso e kgolo taba ya bobedi hape e re palena e re ruta hore re le bana ha ra tlameha ho tsamaya le batho ba ho sa ba tsebeng le ha ntse re tsamaya seterateng ha ra tlameha ho ba dumedisa hobane ba ka nna ba re qhekanyetsa e ba re buisa monate ba ke ba itse re tsamaile le bona ga tshwane ba le re tsa hampe bona mo ba reng re teng jwale ha re le bana ha ra tlameha ho tsamaya le batho ba go sa ba tsebeng ba go sa ba re sa ba tshepeng mme le batswadi ba rona ba bile ba sa tsebe hore re tsamaile le bona jwale re ithuta re le bana hore ho tsamaya le motho o sa mo tsebeng ho kotsi ho ka ntsha kotsi batho ba bolaya batho ba retla batho ba hlekefetsa ba etsa ntho tse ngata ba ka re etsa ntho tse ngata re le bana tse ka re ntshang kotsi mme re ithute taba tseno ke kopa ke qetele palena ka go leballa temana ka bebeleng temana ena e hlaha bukeng ya ba Efese kgaolo ya botshelela temana ke ya pele e re bana mamelang batswadi ba lona moreneng hobane ho hotle ho etsa jwalo mme ha re le bana he re hlokomele hore re mamele batswadi ba rona empa ka hodimo tsohle temana ena e re hape re mamele ditaba tsena di modimo a re fang tsona nako le nako hona le di sa bona tsatsing le ditaba tsohle tse di modimo a da re di etse re tle re di mamele re di utlwe hantle ka hloko di dula hlong tsa rona mme re tsamaya ka mokgwa o di modimo a hlokang hore re tsamaya ka teng hobane yena ka nako tsohle wa re hlokomela re a leboha he ke kopa re kwale palena rona ka ho etsa thapelo hape ntate modimo ga o leboha hobane o go file ntate monyetla wa hore re mamele palena re kopa ntate ha lelang o re thuse ntate e ngolehe dikelello tsa rona mme e re thuse re le bana hore ntate re se le bana ba utswang re se be bana ba ka tsamayang le batho ba sa ba tsebeng hobane batho ba sa ba tsebeng ba go sa ba tsebeng ntate ba ka re ntsha kotsi ba ka re bolaya le hore bolaya ntate re kopa o re thuse ka nako tsohle o re tsamaye ka legatong la hao ka lebitso le matla la Jesu Kriste Modimo wa rona amen.